Niseko jolaibe ilaza fa mafia amkarite nahita viavy le tsara be avy atrano nagnatonga ramose sy misamo ko tsy misy vola be ramose nefa tsy misy akoatranty 25 000 Nifonanregna zao mosary nandrentsaka karakara tabazary mangarokaroka aty marary sahiran-tsaigna tegna mijaly nagnontaniako zavatra tiako 50 000 arova amikaly fiaignana ty zalanagna-dary antegna tsy managna ankoatranty 25 000 fiaignana mahay mafe na de zegny aiza mila fatake na mandalo lalagna sarotro fiaignana mahay mafe ny maizigny mbola ho azava atsika tsy maintsy ho tafa yeah Wakambara talody manjat amizao ty faniakatra sy vanjato faktaregny ery manafilay sarego ambavy taraiky lamody satria mafy dozy voatery patalon tomboka amboto mitady tsy nahita nandeha noto izy ko misy anaomy ao za 25 000 vidim-piaignana niakatra karaha mahely efa tapaka za madinika tsy maintsy mibaba business jiaby efa nialaba vidim-piaignana niakatra karaha mahely efa tapaka fantragno ifiaigna par mois ramose nefa tsy misy akoatranty 25 000 fiaignana mahay mafe na de zegny aiza mila fatake na mandalo lalagna sarotro fiaignana mahay mafe ny maizigny mbola ho azava atsika tsy maintsy ho tafa yeah l'arrangeur Domi Bricka, c'est lui derrière tout ça, le manager